Di bagasan sadari on, didok rohanami, aso marmula inna na denggan, marmula na gabe, aso baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma amang parmusik nami. Nga i olo i ho be pangidoan nami. Sonari pe amang parmusik nami. Gabe, amang. Didok Tuhanta, tapuji ma Tuhanta marhite tagadingmu. Tapuji ma Tuhanta marhite organmu. Tapuji ma Tuhanta marhite sulenmu. Sonari pe amang parmusik nami, aso alu-aluhon ma jo tu Amanta Debata na martua i. Baen damang ma na hombar tusi. Gabe ma jala horas di hamu amang parmusik nami. Sonari pe aso somba hami amanta raja, nang inang soripada, nang na liat na lolo, nang songon i marpatene tano. Aso baen damang ma somba i, aso somba hami jo na liat na lolo, aso sipanolopi ulaon nami di bagasan sadari on. Baen damang ma na hombar tusi. Ate jo stok jeda, huralap jo parjongjong on. Sai omakkon, masuk hamu angka bapakku sude. Hamu do na marinungkon ompung nami on. Habis hamu do aso hami. Sude na margoar natorashu, habis inongon, ison hamu angka bapa. Songon i ma amang parmusik nami. Gabe ma. Ala naeng mangaliat ma na hami, aso huliati hami jo dainang nang sorimatua on. Baen damang ma gondang liat-liat i. Mauliate ma di hamu amang parmusik nami, ai olo hamu be pangidoan nami. Saonari pe amang parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Naeng marsaor ma jo hami. Tarlumobi ma di pinompar ni dainang on, angka na marhahamaranggi, asa hubaen damang ma gondang parsaoran i, asa marsaor jo hami ni na marhahamaranggi. Baen ma, Amang. Songon sinabodari ma iba. Songon sinabodari ma. Ya. ma jo hita hu tempat. Olo, songon seperti biasa. Kembali ke tempat. Olo. Songon i ma ate. Olo. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Ala nunga hubereng be i dos ni rohanta. Anggiat ma tu joloan ni ari on, sai tongtong ma dipasada Tuhanta hita, songon mulai ulaon sadari on sahat tu ujungna. Tong ma hita sada rohanta ate. Songon na nidok ni natuatua, tampulan ni sibaganding di atas ni pandingdingan. Horas ma tu hita saluhutna pinompar ni dainang on, ala olo do hita tongtong marsipairingiringan. Ima tutu. Las songon i ma. Ala kebetulan pe ate so hujalo gondang sitiotio, ala sisada suhut do hita hulahulana, suhut do nang borunta ate. Sonari hupasahat ma jo tu borunta muse ate. Songon i ma amangboru. Sonari, ala nunga singkop sian hami hulahulamuna, hupasahat hami ma tu hamuna muse acara on, ala sisada suhut do hita angka amangboru, hupasahat ma tu hamu angka amangborunami. Tong di angka na marsisaoran. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on lam dipasada Debata, dilean ma hademagon, lumobi nang sada ni roha di hamu sude pomparan ni angka hulahulangku. Ima tutu. On pe di hamuna hulahulanami, na naeng ro ma hami di las ni rohanami, hubereng hami hamu las rohamuna, hami pe las rohanami, tung pe songon on na padopado bangke ni natuatua na tahaholongi hami, na tahaholongi nuaeng di sindion. Ro ma hami naeng maniukniuk hamu si raja ni hulahulanami. Amang pandenami, partarias na malo, baen damang ma amang gondang na hombar tusi. dibotohon hami di hita na marhahamaranggi. Mauliate. Ate amang, amangboru ate, kaito ate. Ulala roha, aso boi tasimpuli ulaonta on. Songon i ma amangboru, kalae, nang songon i angka iboto ate. Hubereng, ia sada ni rohanta i. Anggiat ma tutu songon hasadaan ni rohanta sadari on. Manumpak ma tutu manang na tangi Tuhanta hu joloan ni ari on. Sai ipasada Tuhan ma i hita tu joloan ni ari on. Di hita na marhulahula boru. Saonari pe ala nunga ro hamu angka amangboru, angka namboru ito. Songon na maniuk-niuk hami. Saonari pe aso ro hami. Boha. Nung ipohol hami ma angka amangboru, dos be roha, gabe ma jala horas. Songon i ma, songon na nidok ni natuatua ma sidohonon. Balintang inna pagabe, na tumandalhon sitadoan. Arinta ma na marhulahula boru gabe, ala nga hubereng, ala olo do hita marsipaolooloan. Emma tutu. Songon i ma, amang parmusik nami. Ala naung singkop jo ulaon sian hami bona suhut. Saonari pe amang parmusik nami. Tinau inna tio, binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, langsung ma tu hasahatan. Baen damang ma. Songon i ma, sian pomparan ni ompunta si Datu Urung. Ala kebetulan sahat ma tu hita ulaon on, na parjolo nangkin hujou sian pomparan ni ompunta Ompu Diman, na paduahon sian Ompu Suminda, na patoluhon sian Ompu Tudosan, na paopathon sian Datu Upar, na palimahon si Gaja Nabolon, nang songon i ma Simanjorang, Simaibang, Simandalahi. Pomparan ni Toga Sinaga, boru, bere, ibebere. Alani na malo nami, baen ma jolo gondang mula-mula i. Anggiat ma marmula gabe, marmula mora. Horas, horas. Boha ma nita waktu hita. Di na mangaliati hita annon, maksudhu parjolo ma hita mandok hatanta sonari, baru tong marliat, tor tapasahat ma sipasahatonta te. Olo, isi ma annon te, isi. Parngoluonna Tuhan do mamboto i. Tuhan do mamboto i. Alai molo hita ndang soadahononta hinaburju ni dainang on dohot ganjang ni umurna. Na hudok isi angka paradoli dohot hamu angka dainang nang angka boru. So tung adong moru ni semangatta di siala parujung ni ngolu ni dainangta on. Di ganjang ni umurna i, tatangiangkon ma tu Debata asa sahat i tu hita sude angka pinomparna. Salpu ma angka naung salpu i, ro ma angka hatiuron pasahaton ni Debata di hita di na tinadingkon ni dainang on. Jadi so tung adong hamu angka na manolsoli, so tung adong hita angka na mamingkiri asing-asing. Molo dainang on tulus do roha ni on, sintong do roha ni on, ndang hea muruk on. Jadi hamu pe songon i ma nian sude haduan. Tu ganjangna ma angka umurmuna, ibur magodang ma angka na metmet tu joloan ni ari. Di angka parjalangan pe dapotan angka karejo ma sude, hipas-hipas do ma angka na marsahit-sahit. Jadi ro pe hami di apala tingki on, anggi dolimu, pomparan ni Ompu Sumindak, boru bere, ndang tardok hami manang songon dia, alai intap ni na boi tarpatupa hami annon, las ma rohamuna. Utusan sian Ompu Tudosan, nang pe torop so piga hami, na ro hami mewakili ma naung sotung manang sadia pe na boi tapapungu hami sonari, las ma rohamuna, balga ma rohamuna manjalosa. Sian Tuhanta ma tajalo angka pasupasu na denggan. Boti ma hata sian hami, pinompar ni Ompu Tudosan. Mauliate ma. Ompu Marnangkok sian Dolok na Jagar. Dison ro hami suhutnami, i ma di siala partuaon ni natuatuanta di apala tingki on. Tung pe songon i torop so piga pomparan ni ompu i na ro nuaeng mangadopi ulaonta di apala tingki on, ba las ma rohamuna. Las songon i ma, songon silua ni tangan nangkin, tung songon dia pe annon, otik ndang pola hataon, godang ndang pola pujion. Sai anggiat ma mangkorhon na uli na denggan, i ma di ulaonta apala partingki on. Las udur do ison dohot borunta. Las songon i dohot pomparan ni Ompu i Barita Raja, nga sahat be ison. Sidohononnami, sai anggiat ma tu joloan on songon nidok ni na matua i, ba Mancing ma i tu sira, tonggi ma tu gula, mangkorhon na uli na denggan tu ulaonta tu joloan on. Songon i ma sian hami pomparan ni ompunta Datu Horbo dohot Dolok na Jagar. Mauliate di hita. Hami sian pomparan ni Ompu Tumajur manang sian Dalan Toba Onom, i ma na marsialahon di na mangguling ari sada natuatua sian tongatonga ni keluarganta di bagasan tingki on. Molo tung songon on pe di haroronami, hami pomparan ni Ompu Tumajur dohot boru bere. Molo tung pe songon dia pe na hupatupa hami annon songon adatta na tapabungkar di parbuluan on, songon pasahat, songon indahan ni pargonsi, otik manang na godang, sai las ma rohamuna manjalo i, sai Tuhanta na mamasumasu. Bagasan tingki on asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, asa tampulan ni sibaganding di atas ni pardingdingan, asa horas ma hita na marhahamaranggi jala huhut marsipairingiringan. Ima tutu. Jadi on pasahat hami ma tu hahanami, pomparan ni Ompu Rumintang. Jadi mauliate ma. Songon i do nang dohononnami tu hamu bona hasuhuton di bagasan tingki on. Ro do hami sian pomparan ni Ompu Rumintang. I ma marhitehon di na mangguling ari natuatuanta, di naung saur matua di bagasan tingki on. Alani tung songon on pe di haroronami, torop do nian hami pomparan ni ompu i. Ai songon i ma jo situasina, tung on pe paroronami, las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tumbuna, songon na mangolophon di pesta parsarimatuaon ni natuatuanta di bagasan tingki on. Alani adong do huboan hami siboanonnami, songon didok natuatua, songon indahan ni pargonsi ninna, songon na manumpahi ulaonta, na turut berdukacita do pomparan ni ompu i Ompu Rumintang di bagasan sadari on, i ma di partuaon ni natuatuanta di bagasan tingki on. Alani ma, otik mangodang na hupatupa hami, sai anggiat ma dipasupasu Tuhan i, ansim ma i nai tu sira, tonggi ma i tu gula patupamuna, songon na mangurupi ulaonta di bagasan sadari on. Jadi tu songon i pe pandohannami tu hamuna bona hasuhuton di bagasan tingki on, sidok boti ma hami mardongan mauliate. Mauliate. Dia siboanon ni tangannami. Asa las ma rohanta manjangkon i, asa ansim ma i tu sira, tonggi ma i tu gula, dalanta laho paturehon di partua ni natuatuanta on. Asa balintang ma pagabe tumondalhon sitadoan. Arinta ma gabe, sai totop ma hita marsipaolooloan. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Sian suruan ni amanta Pikner Sinaga, calon bupati nomor 5. Memang didokkon hian do ro ibana, ketepatan adong pertemuanna di Tigalingga. Jadi dibaen hami utusan. Tung songon dia pe pambaenna di bagasan tingki on, ba las ma rohamuna. Songon na nidok ni natuatua, pangkat inna hotang, jonokhon ni aek na uli. Tu dia pe pomparan ni natuatua on mangalangka, sai tongtong ma dapotan angka na uli. Emma tutu. Tung so sadia pe pambaenannami di bagasan tingki on, dititip kandidat, ba las ma rohamuna. Mauliate ma. Hami ro ma maniup dohot pasahathon pasahatonnami, jala isi ma dohot liatliat. Na roha pillit ma jo bah na mansai bagak tortoran i. na marhahamaranggi, asa hujalo hami ma hulahula nami, asa baen damang ma, baen da tulang, marsiapa do tulang nami, parjolo pangolian ni damang. Ima marga Situmorang na sian Toba Ualu. Asa tongtong hami marsisisukan, marsisabean na marhahamaranggi. Baen ma jo gondang na hombar tusi. Aso tinau inna tio binahen panuhatan. Baen damang ma sitiotio jala sahat tu hasahatan. Baen damang ma. Saonari hujou hami ma raja ni hulahula nami pangolian marga Situmorang na siandal Toba Ualu. Tu hamu raja ni hulahula nami pangolian tulang nami marga Situmorang na siandal Toba Ualu. I ma las ni rohanami naung sahat hami di pogu ni alaman ni amangborunami on. Baen ma jo musik mula-mula i. Gabe ma jala horas. Anggiat ma maminta masu Tuhanta i, dilean Tuhan ma silas ni roha, mula gabe mula horas, tarlumobi tu parkelengon on saluhutna. Gabe ma. Naeng mangaliat ma hami, asa tangkas iliati hami jo namboru naung saur matua on. Baen ma jo amang gondang liat-liat i. Adia ma. Gabe, Ompung. Adia ma angka amangborunami. Huta mangadur, songon na nidokhon, anggiat ma eme na marlundu. Marlundu ma tong di hamuna angka pansarian. Marlundu ma panggabean. Tarlobi marlundu ma hamu tu joloan on. I ma torop ni hajolmaon. Sidohonon nami tu joloan ni ari on, anggiat ma tu hepeng na saur matua hamu saluhutna, pomparan ni amangboru nami on saluhutna. Dapot ma angka niluluanmuna tong, jumpang angka na jinalahanmuna. Tarlumobi ma di hasadaon dos ni roha di hamu saluhutna. Las marhite i diboan angka inanta do, i ma harbue pir. Sidohonon nami tu joloan ni ari on, anggiat ma pir ma pongki antong, balbalu pansalonganna. Pir ma i hamu tondi madingin, jomuk ma di hamu angka dara ni pangomoan. Jadi sidohonon nami, pasahathon hami tarlumobi dison do tong tulang nami marga Sinaga. Baen hamu hatamuna songon i na. Tamba hami songon eme na marlundu na binoan nami, asa tangkas ditangihon hota i di angka pangidoan nami. Tarlumobi tu gelleng nami on saluhutna, anggiat marlundu ma antong di hajolmaon, marlundu di hamajuon, marlundu ma antong di hasadaon ni roha. Baen ma jo amang parmusik nami. Ro do hami angka hulahulamuna dison saluhutna. Mamboan ulos sitorop rambu. Marhite i, tung i sebentar jou hami di hamu angka na marhahamaranggi. Rade ma hamu angka amangboru. Gabe ma jala horas. Jadi, oh, nangkin. Oh, songon on ma ra i jolo. Boras pir hani berita ua kami tulang nami nangkin. Sipir ni tondi tu hamu, angka pinompar ni bere nami saluhutna. Sai anggiat ma tutu pir tondimuna manjalo angka pasupasu sian Tuhanta i, sai diramoti Tuhan hamu denggan sude angka pinompar ni bere nami na jumolo on. Hami sian tulangmuna tong do marhabot ni roha di parmonding ni bere nami di tingki on. Jadi pir ma tondimuna, las ma rohamuna manjalo. Gabe tulang, gabe tulang. Naung pinasahat nami nangkin, boti ma hami sian hami tulang, mauliate. Paribanmuna. Olo, Bapa. Olo, Bapa. Oke. Jadi sidohonon nami tu anak nami dohot boru nami na te, dohot pahompu nami. Olo, Bapa. Olo, Bapa. Sidohonon nami sada ma rohamuna. Olo, Bapa. Parboru di dendang on. Molo sada rohamuna, hamuna mariboto dohot pahompu nami saluhutna, ingkon dapot pasupasu do. Jadi ala ni i pos rohangku, martangiang ma hami tu Amanta Debata, asa tong dilehon di hamuna holong na sumurung i. Songon i ma nang di hamuna pariban nami, hahaanggi ni dainang on. Hubereng saleleng on, songon i nama denggan ni rohamu, las ni rohamu na hubereng hami. Anggiat ma tutu tu angka ari na mangihut, lam tu dengganna, tu ulina, hamu saluhutna angka na marhahamaranggi pinompar ni ompunta. Jadi sidohonon nami tu hamuna, ndang pola godang be, ba songon i na tutu ma dohonon nami ate. Ba dalan i na sude halang ingkon laos on do parbuluan. Aha pe na nidapotonmu, nidapot rohamuna, ingkon dapot do angka di niluluan. I ma tutu. Songon i ma dohonon nami tu pariban nami saluhutna, dohot hamuna marhahamaranggi. Mauliate ma hami. Bapa. Dua do ingkon lehonon nami do ulos tu hamu pinompar ni ompung nami on. Gabe tulang, gabe tulang. Dalan ni tamiang nami. Olo tulang, olo tulang. Ma tutu mulai sian on, ba ditambai pasupasu, asa denggan ni roha sude. I ma tutu, i ma tutu. Hamu sude namboru nami on. Olo tulang, olo tulang. Parjolo ba tubu ni namboru on ma, onom. Olo tulang. Berarti opat baoa, tolu baoa, tolu boru. Tolu boru. Olo. Ai dia. Ganjang ma di hamu barita gabe. Ganjang ma di hamu barita horas. Jala dipasahat hami ulos on. Mangompa ma on di anak, mangompa ma on di boru. Hata ni na matua ma sidohonon, artia inna bona ni ari, sipahasada ma antong bona ni bulan. Di bintang ni ulaonta sadari on, dian Tuhanta i ma, tubu ma di hamu anak na malo martahi, dohot boru na boi pangalualuan jala sipulu jambulan. I ma tutu. Ia, pasahat ma. Oke. Mulak ma hamu muse tu tempatmuna. Olo. Nga be tulang. Uduti tulang ma muse. Sidohonon nami, horbo ni boniara ma antong inna ibebere di banua. Ro hamu sian tano parsera hami mandapothon ulaon ni ompungmuna on, ndang adong hamu huahua. Mulak pe nangkin hamu tu hutamuna, ndang oba sian hamu mara. I ma tutu. Pasahat. Mulak ma hita tu tempat. Mulak ma tu tempat. Dok ma di mana? Si Ardi ma muse dohot si Power. Si Power. Oh, si Ardi dohot si Power. I ma tu, i ma anakkonmuna. Marhite asi ni roha ni Tuhanta i. Alai sidohonon nami, unang lupa holan i martangiang dohot ho ito tu Tuhanta i. Anggiat marudut sude. Na so tubuan anak, na so tubuan boru dope. Songon i ma amang udam. Songon i ma hamu angka keluarga. Marhite i ma tu hamu patogu haporseaonmu tu Tuhanta i. I ro ni pe sahat hami ulos ma on. Anggiat las roha ni dagingmu. Las ma antong roha ni tondim. Manggokhon sude pasupasu na sian Tuhanta i. Sidohonon nami, andor hadungka ma tanggo i hot ni lombu. Saur matua ma ho sogot, bere dohot ho boru, diris ma ho patogutogu pahompu. I ma tutu. Jala tangkas do ulaonta on ulaon na uli angka na denggan dipasupasu Tuhanta i. Jala bereng hami ripa do hamu ro saluhutna. Jala marhite las ni roha nami ompungmuna, pasahat hami ulos rambu. Anggiat ma maminta mamasu Tuhanta i tu hamu joloan on, tiur ma angka pansarianmuna. Horas jolma, songon i ma nang di hajolmaon. Tumbagon ni asi ni roha ni Tuhanta i, margandaganda ma pansarianmuna. Pasahat hita ma. Jadi na marhahamaranggi ma kebetulan, jadi marhite i ma si ro hami pasahathon ulos sitorop rambu. Anggiat ma ganjang barita gabe, ganjang ma tong barita horas di hamu saluhutna. Hata ni matua ma sidohonon nami. Tampuran ni Sibaganding ma inna di atas ni pandingdingan. Horas gabe ma hamu tongtong na marhahamaranggi. Tu joloan ni ari on dilean Tuhanta ma di hamu roha na marsipairingiringan. I ma tutu. Mulak kita ke tempat. Uduti ma muse tulang. Sihotang dohot Situmorang. Gabe ma, gabe ma. Gabe horas. Jadi, nga kan? Panuturi ma kan? Baru nini ma muse dohot nono. Tu bisukna ho di angka parsingkolaanmu. Gabe anak na hasea ho sogot. Gabe anak na maju. Sioloi Tuhanta i. Jala sioloi poda sian natuatua mate. On ma ulos ni dagingmu, on ma ulos ni tondim. Oke. Oke, oke, oke. Iya. Iya. Panuturi ma kan? Iya. Nunga laho be ito nami on, natorasmi, anggiat ma dipasupasu do ho. Pasupasu na pinasahat ni natorasmi, ampe ma i tu parsambuanmu, tuak ma i tu abaram. Ompomu ma i tu tuangan ni jabu mate. Las marhite i ma ro do hami muse sian tulangmu. Pasahathon ulos ni daging, ulos ni tondi. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta i. Tiur ho pasupasu di angka na uli angka na denggan i. Tarlobi dilean Tuhanta i gogo di ho. Asa margogo ho tongtong mangurupi sude. Tarlobi di angka hulahulamuna ate. Jadi hata ni na matua ma sidohonon nami. Andor hadungka inna tanggo i hot ni lombu. Tali pasa tali ni horbo. Anggiat pengpeng ma ho saur matua. Diris ma ho patogu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu tulang. Muna pasahathon ulos ni dagingmu, ulos ni tondim. Anggiat ma mamasu Tuhanta i. Dilean ma tong tu ho ganjang ni umur. Dilean Tuhanta i ma ho bisuk. Dilean Tuhanta i ma ho gabe ni anak, gabe tong ni boru. Saur matua ma alai tu joloan ni ari on. Pasahat ma. Nga singkop hita te. Nga be singkop hita. Jadi songon i ma, ala nunga singkop sian hami hulahula, pasahat hami ma jo tu tulang nami ate. Pasahathon ulos dalan parhitean tu Tuhanta, mangulosi dagingmuna dohot sian Tuhanta i mangulosi tondimuna. Anggiat ma pinompar ni berenami tu joloan ni ari on, hipas dapot na niluluan, satai saoloan hamu pinompar ni namborunami. Gabe ma, gabe. Dison diboan hami do ulos lima bulung, hamu ma mangaturhon asa dipasahat hami. Sinaga mangulosi marga Sinaga, holan parhitean do sian Tuhanta i do angka pasupasu ate amang. Dohot Baen ma tulang ni dainang. Dok ma hatam. Dison ma, dison hami tulang ni Namboru nami on, manang na omakmuna on. Gabe ma, tulang ni dainang. Martuat ari sadari on, ro hami pinompar ni ompungmuna. Dung tipis pe na ibaen nami on, ai hamu angka ompung nami, angka tarak simatua, ba las ma rohamuna, pasupasu i siantuanta manjalo hamuna. Gabe ma, gabe, gabe. Baen hamu amang musikna. Baen musikna, inna. Iya. On ma molo tulang ni dainang. Olo, tulang. Manang na piga-piga pe sian pomparan ni Ompu Landus pangolianmuna, las dison ma parro nami. Uli ma roha ni dagingmuna, uli ma roha ni tondimuna. Gabe ma, tulang, gabe. Jadi songon i ma, hupasahat ma tu Ompu Leo. Berarti Ama Ridwan. Oke. Oke. Parjolo sahali ma pangolian ni Ama Ridwan. Parpudi. Olo. Jadi, santabi ma di luluan sarimatua. Gabe, tulang, gabe, tulang. Di hamuna angka amangboru nami. Olo, tulang. Lae nami, namboru nami dohot angka iboto nami. Gabe ma, tulang, gabe. Las do roha nami di bagasan tingki on, ala hubereng hami do sada ni rohamuna dohot renta ni rohamuna di na patulushon ulaon parsarimatuaon ni namboru nami on. Tapananget volume. Jadi di bagasan tingki on, haroro nami, sian pangolian ni laengku Ama Ridwan. Ina ma? Olo, tulang, olo, tulang. Songon i nama? Olo ma, tulang. Parjolo. Unang gabe sala hami on, atik na gabe ulaon pangolian ni na marhahamaranggi do parjolo. Parjolo ma sian bonana i, tulang. Molo pangidoan nami, tulang, sian bonana i ma, sian pangolian ni partali-tali i ma. Molo tung adong pe annon sian pangolian ni na marhahamaranggi, nunga sae ma jo sian partali-tali i, tulang. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu angka gelleng nami saluhutna. Parrohon hita hata on. Hubereng sai hera na maronang hita. Ala sada ni rohamuna. Gabe ma, tulang, gabe, tulang. Dipatupa hamu pe ulaon on sasintongna. Holan naeng mangido pasupasu las ni roha do sian Tuhan i. I do kan? I do, tulang, i do, tulang. Naeng mangido pasupasu las ni roha do hamu. Olo, tulang. Alana sesuai do tu tonggo raja nantoari na pinaihut-ihut. Dok do rohamuna di parngoluon ni namboru nami on. Jala hami pe hubereng hami do i, hupaihut-ihut hami, sahuta do hita. Olo ma, tulang. Hubereng hami do partinaonan ni namboru nami on. Memang nga maol sian tu utok-utokta mamingkiri na masa on. Di tonggo raja nantoari pataripar hamu do di luluan i lungun ni rohamuna, lungun ni roha ni hami hulahulamuna i do tong. Alani di bagasan partingkian on, hombar tu tonggo raja nantoari, hami hutolopi hami do na nidokmuna i. Olo, tulang. Alai adong alaina, pangidoan nami ingkon tong do pasiatonmuna. Hutolopi hami ma pangidoanmuna i lima ulos sian setiap hulahula. Olo, tulang. Alai hami marpangidoan, ala hurasahon hami do ngalup ni pargellengon nami. Lumobi ma tubutubu ni namborungkon. Olo, tulang. Laengku Ama Ridwan, nunga ipajolo ianakhonna. Olo, tulang. Jala ipajolo do parumaenna. Alani hami marpangidoan sian pangolian ni laengku Ama Ridwan. Molo na tahatai nantoari, rade do roha nami. Alai pangidoan nami tu hamuna angka pargellengon nami. Santabi, ala lungun do roha nami tong. Hubereng hami do angka bere nami muse, tamba lungun roha nami. Anggiat ma nian marhite haroro nami on, muba ma nian soro ni ari ni angka gelleng nami. I do roha nami. Alani sian rohanami na ias. Olo ma tulang, olo ma tulang. Pangidoannami tu hamu, ingkon ulosonnami berenami sude. Tambana lima na nihata sian nantoari. I ma pangidoannami tu hamu. Manorda do tulang. Pangidoannami tu hamu, ala huhilala hami do hansit ni sitaonon ni berenami. Pidopido madungdung ma tu pidopido na jagar. Sae ma sian hamu angka na lungun, sai dipatongon Tuhanta ma angka na jagar. Emma tutu. Nah, i ma. Ampeon ma. Mauliate ni Ompu Sehat, ai so do te Ompu Sehat. Sandok jo tulang i ma. Jadi songon i ma di parmonding ni namboru on, di na ro hami, anggiat ma tutu tu joloan ni ari on sada hamuna pinompar ni namboru on, dipasupasu Tuhanta hamuna, dilehon di hamuna angka tiur ni pingkiran, tiur ni pansarian, songon i ma di angka sude pinompar ni namboru on, molo tung adong dope angka na so dapotan sirongkap ni tondi, ndang dapotan anak dohot boru, tong do sisada tangiang hita, asa tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhanta ma, dapot ma na niluluan, jumpa ma na nijalahan. Songon i ma hatanami patujolo. Antong mangihut ma muse tu Sisue Tonggo Raja, adong do diparade hami ulos lima. Antong las baen hamu tangan ni hulahulanta i molo dijalang hamu da. Ngali ni ari on. Olo nga be. Sambil parrohahon hamu parmeja, asal ro hulahula ison baen hamu tamba jambar isi. Alima on da. Mauliate ni Ompu Togar. Sian Ompu Togar. Iya. Jadi mauliate ma tulang. Tong ma songon sinangkin i. Masuk jo hamu parjolo. Tampuna ni Sibaganding ma di atas ni pandingdingan. Horas ma hamu angka na marhahamaranggi tu joloan ni ari on. Sai tongtong ma hamu marsipairingiringan. Ampeon hita ma. Habis on na marhahamaranggi. Sia-sia. Jadi songon i ma. Ompu Jahara. Pasahat hami tu hamu, ayo ngolke pasahaton, angka pasahaton, angka hamu angka boru. Boru i. Sude ma hamu hahaanggi ni dainang on ate. Olo, Bapa. Joro do hami na pariban, songon pasahaton tumpak. Dalan nami martangiang tu Amanta Debata, asa anggiat tumibu talapor hamuna. Olo, Bapa. Molo tung sadia be i las ma roha manjalo ate. Olo, Bapa. Songon i ma sian hami na pariban. Olo, Bapa. Jalang ma paribanta. Annon ma ra. Tingki martori di? Tingki na ma. Oh, gabe ma, gabe, gabe, gabe pariban. Olo, Bapa. Jadi pinasahat ma tu hulahula i. Na so tubuan anak dope ho bere. Na so tubuan boru. Asa anggiat nian. Di na ro hami angka tulangmu, tulangmu. Pasahathon ulos mangiring. Songon goarmi. Anggiat mangiring anak ho. Mangiring boru. Lehon ni Tuhanta i marhite na uli angka na denggan i. Pasupasu ni iboto nami ma tu ho, songon i ma pasupasu nami tu Tuhanta i. Liathon nami ma ho di pungu ni alaman on. Anggiat ma liat panggabean, liat parhorasan. Pos roha nami. Marhite sian Tuhanta i ndang adong na so tarpatupa Debata. Tangkas do i, rade do i di Tuhanta i. Dilehon Tuhanta i ma ho maranak marboru, on ma ulos pangiring mangompa anak ma on, mangompa boru di ho. Bere dohot ho boru tu joloan ni ari on. Baen ma. Santabi ma di hamuna tulang nami. On ma na didokna, lungunmuna do lungun nami. I ma na didokna, songon na nidok ni natuatua, dangka do inna tupang. Ama do hape tulang, iboto tulang do hape na hurang di hami pargellengonmuna. Tung so ro hamu pette pasahathon dalan ni pasupasumu manang tangiangmuna tu hami. Parjolo ma jo hupasahat hami songon demban tiar nami. Anggiat lam tiar hamu raja nami, tulang nami, manangiangkon hami. Songon na nidokmuna i ma tutu tulang. Songon goar ni abang on ma tutu iboan hamu ulos panogu. Anggiat ma tutu joloan ni ari on manogu anak ma on, manogu boru di abangku Simangiring on. Idokkon hamu nangkiningan muse ulos mangiring songon goarna i. Anggiat ma tutu joloan ni ari on mangiring anak ma on, mangiring boru, tarlumobi ma di abangkon. Sonari pe hupasahat hami ma demban tiar tulang. Jalo tulang ma, ias ma roha ni tulang manangiangkon damang Simangiring on. I do, isi yuk, isi yuk tulangta, isi yuk. Songon i ma ate tulang. Alai dokkon hamu nangkin liathononmuna do abang nami on. Ripah ma hamu angka tulang mangaliathon anggiat liat panggabean, liat parhorasan di abangku Simangiring on. Satongkin, tapasoras satongkin, na marulaon do hita. Manang na boha pe marhite tangiang do hita Tuhanta i di angka pangidoanta. Nang liathonon nami ma jo boru nami dohot bere nami on. Baen ma jo musik na partusi. Parmusik nami. Naeng tangkas poholon nami. Gelleng nami on di bagasan tingki on, di bagasan sitaonon i. Asa sai sude na lungun, sai ro ma tu na jagar tu ulaon ni ari on sude di pargellengon nami on. Baen ma jo gondang poholpohol i. Gabe tulang. jarinanta na baen, Bapa. Jadi songon i ma. Anggiat ma tumibu tarapul roha ni pahompunami dohot ianakkonnami, borunami dohot sude hamu na marhahamaranggi. Mauliate ma di Tuhanta. Amang pargonsinami. Gabe. Naeng ro ma hami na pariban pasahathon tumpaknami. Baen ma jo amang na partusi. Baru molo nga mulak hita, taatur be barisanta. Taatur be barisanta da. Molo nga mulak hita hu depan. Mulak hita. Didok natuatua, ndang sundut inda pudun, nang pe so sangkot palia, ndang sundat uhumnami, nang pe pambahenannami so sadia. Tung pe olo tangan marsomba annon na boi tarpasahat hami, las ma roha ni angka raja i, nang songon i angka tulang, nang songon i angka nantulang ate. Sonari pe amang parmusik. Gabe ma. Tinahi na muat ual tio binahen ma tu panuhatan. Las baen ma sitio-tio, las sampeon ma tong tu hasahatan. Ya, pada waktu sekali lagi. Horas! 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 Tu tulang nami, ompung nami na mamupus, uju hami ma hamu angka ompung, asa ro ma hamu ompung nami Situmorang na sian Huta Bolon. Mula on damang ma marhite uning-uning hami. Mauliate ma amang. Huelek jo angka amangboru nami on. Jadi songon i ma angka amangboru. Ia goar ni ulaonta on nunga tangkas huboto hami. Partangiangan sarimatua do ulaonta. Alai ndang sundat halianganta natuatua on, namboru on. Asa jumpang muse di angka tingki na mangihut on angka siganjang umur hamu ate. Alani huboan hami nuaeng silua nami, jumolo ma huliathon hami, baru pe na sungkun-sungkun hami tarsingot silua i ate. Gabe, gabe, gabe. Jadi amang parmusik nami. Tanda na sahat hami di pogu ni damang on ba. Baen damang ma jo gondang liat-liat i. Dua baris, dua baris, dua baris. Dua baris, dua baris. Iya. Iya. Oke. Pasahaton nami ma rudang na jagar on marhitehon i, asa jumpang di angka hajagaran tingki na mangihut on. Ugari gok pangidoanta tu Amanta Debata, holan siganjang umur do dipasahat. Adong dope di angka ruhut di pamillangon i, na so marurat tu toru, ndang marbulung tu ginjang. Alai hirim ma rohanami di pangalangkanami di partingkian on. Molo pe holan ala ni siluanami na hupasahat hami, anggiat ma nian marurat hu toru hamu jala marbulung hu ginjang. I ma tutu. Alani angka amangboru, namboru, marsiangkum ma hamu mangalului angka na uli na denggan i. Mauas ma hamu di angka na hasiolan i. Molo pe laho pasahathon hami, hirim ma rohanami, jumpang na niluluan jala dapot na jinalahan. I ma tutu. Amang parmusik nami, laho pasahathon partingkian ni tangiangnami hami hombar tu siluanami. Baen damang ma, angon-angon ma baen amang. Hurang hami mangajari hamu, manuturi hamu, anggiat dituturi Tuhan i di angka basabasana tu hamu, marsogot saudara te amangboru. Alani pasahathon ma hami marhite ni tamiang nami, sada silompa gadong, dua silompa pudi. Molo sada pe annon na manjalo, sude ma hamu na martanduk uli. Jadi songon i ma nang di hita odoran, martangga parjojoran do panggoraon ni amangborunta. Molo pe sekaligus andok hita di angka pangolian ni angka lae on na martinodohon, alai jumolo ma sian na mangubus panggoraon i ate. Gabe horas ma, hombar tusi amang, anggia, dos rohanta, baen ma torsa-torsa ni sipasahatonta, asa di amang ma mandiop ingkonna. Oke, mauliate di punguan na boi marhona ate marlas ni roha. Jadi, secara khusus ate, tu pinompar ni amangboru nami ate. Ala kebetulan on na mara ompungmuna ate, na mangolu. Ido, ido, ompung. Songon ari, ala nga borhat. Jadi, luar biasa. Molo ahu mamingkiri da. Pesta on luar biasa do on. Alana on do bidang ganjang umur ni jolma hulala. Jadi toho ma na didokkon situatua, bagas aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. I natuatua on nian siganjang umur, anggo hamu nian angka pomparan gabe sitorop pinompar. Emma tutu. I do umbahen na pasahat hami nangkiningan eme na marlundu. Anggiat ma marlundu ma angka na so marlundu. Tubuan anak, tubuan singkoru. Tubuan anak, tubuan boru. On do na tapangido di pudian ni ari ditinggalhon ni dainang. Alani boasa didok songon i, secara khusus ate tu hamuna. Molo parrohaon do ganjang ni umur ni natuatua on. Ndang sadia hape sitaononmuna i. Molo itaon natuatua on ianggap do aha. Basa tahan. Molo hamu saotik dope taon hamu, tor na mandele hamu bere. Holan dope na i, songon na mandele. Jadi na hudokkon, boasa didok songon i. Molo hamu di parbulan on pinompar ni amangboru Guru Dagang, power sebenarna. Alai hubereng ndang power be hamu. Holan otik adong hansit ni rohamuna, mintor simarbadai do hamu. Akhirna jempek ma umur i ate. Ya, pasti gabe adong late. On sitaonon nami tu hamu. Jadi na hudokkon hami disi, ala huboto do tarombomuna, antu na poso on dope, jala huhalungunhon do lungunmuna. Jadi alani anggo taringot ulos, ndang pala be maol dohonon nami tu hamu. Sadia kakamuna sude boi do ulosi hami. Boi. Ala huboto do kakamuna di parbulan on, asing ni pangarantoan. Alai ndang na mangkaginjangkon hami. Parhitean ni angka partangiangmuna do hami laho mangido tu Tuhan. Jadi di partingkian on pe pasahaton nami ma parhitean ni angka tangiang nami tu hamuna angka pinompar ni namboru on. Songon na hudokkon ni damang nangkaningan, ala di Ompu Riduan ma bonana, sada do hamu dohot pinompar ni Ompu Hite, Ompu Karniel ma nuaeng i. Jadi na hudokkon tor tuson ma tording hamu. Inna silinjuang, lomak so binaboan. Marhite parsarumatuaon ni namboru on, ompungmuna on na patut marompung mardainang. Dapot ma na niluluan, tarlumobi ma nijalahan, i ma panggabean nang parhorasan. Tape ma. Jadi mangudut ma muse ate. Ala dia laengku Ompu Kenjo. Ama ni Pranco. Oke. Ompu Kenjo. Di parrohaon lae on. Jadi tolu ma muse lae amangboru nami, i ma siangkangan Ompu Ompu Murni ma. Ompu Murni ma. Olo. Karniel, molo didokkon Ompu Karniel, na dua i ma. Hamu ma sude angka pomparanna. Jadi i do sai didokkon situatua, tampulak ni Sibaganding inna di atas pandingdingan, di hamu pomparan ni amangboru nami Ompu Karniel. Horas do hamu molo marsipairingiringan. Emma tutu. Mulak jo tempat. Tulang. Ya. Kebetulan, ya. Isor pe ma. Oke, pasahat ma namboru da tu namboru mida. Oke. Jadi na mangihut ma muse. Ala nga dapot be na martinodohon nama nuaeng Ompu Karniel, mintor tu ginjang, na maraopat nai marete, na martinodohon, i do, Pak Joshua? Songon na tua-tua hamu, tu angka ari na naeng ro on. Sahat hamu pengpeng saur matua, sahat tu na marpahompu. Ya. Ima tutu. Ampeon ma. Oke. Jadi, na mangudut ma muse, mintor pargomgom ma molo parsinabul ate. Tor tusi, gabe, gabe, ndang dope ra tusi on. Jadi, husingkopi hami ma jo muse. Alai, amangboru, ai boha adong pajolo hami mandokkon, molo tarombo na huantusi, antar songon i ma hu ginjang dohot tu toru. Songon angka ari naung salpu i, perjuanganmuna hu ompung on tong sada hamu songon daion nai. Pos ma rohamuna marhite angka tangiangnami, tamba ma di hamu angka na uli na denggan. Marhite panggabean songon i do angka tiur ni angka pansarian. Ampeon ma. Oke, hurang, na hurang do? Oh, papusi anak-anak, oke, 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 lanjut, oke. Oke. Ya. Nga kan? Ya. Olo, Ompu. Jalang jau, Tulang. Oke. Jadi, tauduti ma ate. Huboto do mandokkon nangkiningan tu hamu amangboru. Huboto do alai. Ala tong do na marpariban do i, annon pe hubaen hami tu hamu. Oke. Makana nangkiningan hujou nangkin ho isan. Oke. Jadi, songon i ma ilala roha ate. Tauduti ma muse nangkin angka haroronnami asa igoki hami ate. Olo ma angka tulang. Mangarade hita, ai dia. Annon ma i. Oke. Jadi, hugoki ma hami ma tong. Alana tolu na, opat nai ma, lima nai ma i sian tu hami sebenarna sian parhuta bolon. Jadi, hamu ma mangaturhon annon. Na lima sian ganup. Parjolo ma jolo sian hamu anak ma nuaeng, tarak ni anak nama sude. Alai hupanaek hami annon saotik, parpudi pargomgom da laengku da, i ma na martinodohon do Ompu Koloster dohot Ompu Ridoan. Huboto do i. Nah, jadi, sian haha anggi do anak, parpudi pargomgom laengku da. Oke. Jadi parjolo ma jolo muse sian Ompu Irwan. Hami ro da, asa tortording ma annon na lima on annon. Sagoldi, sidua ni tangan, anggo basabasa ni Tuhan, tung godang do laho pasahatonna. Mauliate ma. Songon i ma lae, marhitehon goragoramu, tarhidas do lae di partuaon di namboru on. Didok natuatua, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Anggiat gogo margogo tangiangnami, songon i anak anggina, songon i ma dohot hahana. Lumobi namboru on, hira uas dope angka tinadingna, hirim rohanami laengku, marsogot haduan di angka tinodohonmon anggimon, sitorop pinompar on. Saur matua laengku da. Oke. Mamangke tingki do hita, bodo nian hona jalo yang musik ate. Oke. Oke. Ima, tu dia ma muse tulang. Jadi, mangihut ma muse. Ada, inang uda Kardo. Oke. Masuk ma muse sian hami muse sian pangolian ni Ompu Septi ma muse. Di parsaurmatuaan na baru on, pir ma tondimuna, jomuk ma angka dalan ni angka parsaulian. Ima tutu. Oke, tampehon. Songon on ma angka amangboru. Gabe, gabe, Ompung. Unang pajolo hami. Manatan hami do hamu. Gabe. Ianggo panggoramu nangkin, i angka tarak ni anak do hubege hami. Gabe. Alai mangkilala do hami, i angka pinomparmu pe barang tarak pahompu. Adong do? Ompu Samuel hape ate. I ma i. Gora. Alai manang na songon dia pe, ianggo panaritaon bangkona do i, ianggo hajolmaon. Jadi torus saho nangkin, apala i goraon anggi boru dison, Huanggap hami, hami do sude na hadir on. Marsogot haduan, di angka na uli na denggan sian hami. Sai ito da, idia lae. Olo jo iba. Jadi mauliate ma tu hamu laengku. Las roha di angka parorotion ni amangboru on. Ndang hape sipaula sitorop di nangkaning na rubun dohot bulungna. Pos roha ate angka lae. Hulala rohanami sian pinompar ni Guru Dangan, holan namboru on ma hurang di angka pamillangion i. Alai molo tung pe parorot hami songon on lae, ndang adong di hami. Dalannami do martamiang. Tong ma martamiang hamu ito dohot namboru lae tu angka tingki na begitu on. Asa jumpa di luluan ni angka anak anggimi parumaenmi jala dapot na jinalahanna. Pasahat hita ma ulos on. Jadi songon i ma, amang, amangboru. Gabe, gabe apa, gabe apa? Anggo bilang-bilang godang dope na sibilangannami. Alai. Gabe, gabe apa? Nangkin hubilangi hami na martinodohon amangboru tolu, i ma simatuan ni namboru on. Ndang na so ingot hami di angka ompungna muse. Gabe, gabe. Martinodohon. Gabe. Alai singkalian ma muse na marpariban halak on hian dohot namboru. Olo. Molo tung pe hurang gogonami pasahathon angka parhitean ni tangiang. Alai basa do Tuhan. Gogo ma hamu martangiang, anggiat diampehon na uli na denggan i ate amang. Gabe, gabe, gabe. Jadi songon i ma tu angka laenami, las rohanami. Utang do amang di angka partinodohon on. Hirim ma roha tu tingki na mangihut muse di ulaon ni hamu angka na martinjo. Tongtong hamu marsitonggi-tonggi da amang mangiring da. Jadi songon i ma tu hamu laenami dohot ibotonami. Ndang na lupa hami di tona. Gabe hupasanggehon hami, gora-gora do huingot hami. Tampukna bonana sian hami nangkin mardalan da i tona. Jadi songon i ma ulos sitorop rambu on, torop ma angka parpinomparon di hamuna, jala las dagingmuna pangketa. Molo songon i pe parhitean ni tangiangnami, tubuan laklak ma tubu singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru angka hahanggimon. Angkup na i saur matua. Ima tutu. Pasahat. Jadi hulagi ma muse marsantabi tu hamu ma. Horasan, horasan do i angka gelleng pe. Gabe, Ompung, gabe. Molo bilang sian pangolian ni Nandarel. Gabe. Baru pe annon asa marudut muse tu angka na martinodohon ate. Gabe, gabe, gabe. Aturhon ma, Amang. Jadi horas ma hamu angka pinompar ni angka amangboru saluhutna diramoti Tuhanta Jesus. Oke, tapi ma. Jadi songon i ma. Ro ma muse. Ro do hami sian pangolian ni Amanda Maris muse. Jampalan ma inna panggagatan ni pinahan, jumpa ma angka na nijalahan, songon i ma nang na niluluan. Oke, tampehon. Sahat do tusan, sahat do tusan. Oke. Sada do, ya, oke. Sada tusan. Ya, oke, ya. Oke. Oke. Oke, mulak ma tu inganan. Jadi, amangboru, laengku. Gabe, gabe. Ilala roha, songon i ma jolo. Molo adong dope na hurang, boi dope igoki hami. Gabe, gabe. Ala nunga hupasahat hami angka parhitean ni pasupasu, di partingkian on pe asa hupolo hami angka gellengnami on. Oh. Andorang so sahat dope pe. Saotik nai jo hape. Aha tulang? Gabe lupa. Boha adong borunami, adong sipasahatonmuna hata? Angka boru, boru jo hape bah. Angka hamu angka na marpariban. Oke. Jadi sisada hata ma, molo tung pe amangboru di angka paribanmon, na dijalankon pe las ma rohamuna i te. Gabe ma tulang, gabe tulang. Jadi songon i ma amang pande. Gabe amang, gabe. Baen ma musik na denggan i asa hupolo hami angka pargellengonnami on. Baen ma. Tarsundut inna pudun anggo so sangkot palia, tarsundat uhum inna nang pe pambahenan nami so sadia. Molo hami nian mandokkon olon tangan marsomba do. Di jari sampulu, pasampulu sadaon simanjujung. Tung pe olon na boi olon husihon hami annon hamu angka ompung, ompung doli, ompung boru. Las ma roha ni angka ompung doli te dohot ompung boru ate. Songon i ma amang parmusik nami. Ala naeng ro ma na hami na laho manomba-nomba angka ompung nami on. Baen ma jo na hombar tusi. Ia dung sidung acara na mangupus, marsipanganon nama hita. Alani di hita marhobas, asa mangarade hita. Unang be adong na dao-dao. Asa hatop. Selamat ma hita tu parhobasan. Angka dongan parhobas. Asa tabuat be karejonta. Baen ma gondang sitio-tio i, laos ampeon ma nang tu hasahatan.